Loron di'ak, belun doben sira, maluk rona-na'in Rádiu Nasionál no haree-na'in televizaun GMN, mak Kristu hadomi. Loron di'ak ba ita hotu, tanba bele sorumutu fali iha kanál Haburas Vida Espirituál GMN TV ninian. Ita foin mak remata ita-nia festa boot Páskua ninian. Kristu nia moris-hi'as, ou Kristu resurseisaun. Agora daudaun mós ita tama hela iha sirkunstánsia semana Páskua ba data tolu nian. Iha biban ida-ne'e, ha'u hakarak konvida ita hotu-hotu atu reflete hamutuk mensajen ka Maromak nia futar liafuan ne'ebé mak Maromak husik hela mai ita ida-idak. Iha situasaun ohin loron, ita hotu moris iha esperiénsia desesperadu. Lakon esperansa, ta'uk no inserteza tanba pandemia COVID-19, ne'ebé mak globalmente atake ema hotu-hotu iha mundu rai-klaran, tantu mós iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Ema hotu-hotu iha mundu iha esperansa ida de'it, mak bainhira loos mak pandemia hosi COVID-19 ida-ne'e to'o ona nia rohan. La iha serteza ba ida-ne'e. Maibé ema fiar-na'in sira iha serteza ida de'it. Ita-nia serteza mak Jesus Kristu, ita-nia Salvadór. Kristu sai últimu serteza ba ita-nia moris. Tanba ne'e, antes ita reflete hamutuk hodi haree fila fali ita-nia peregrinasaun espirituál ita ida-idak nian, ha'u konvida ita hotu-hotu atu rona hamutuk Maromak nia futar liafuan ne'ebé mak ita sei foti hosi Evanjellu São João ninian. Iha tempu ne'ebá, tuir loron hawa'in paun no ikan nian, ema barak sei hela iha tasi Tiberíades nia sorin balu bá. Sira haree katak iha ne'ebá iha de'it ró ida. Jesus la tama iha ró hamutuk ho nia eskolante sira. Maibé sira-ne'e mesak mak bá tiha. La kleur de'it ró seluk-seluk hosi Tiberíades to'o iha fatin ne'ebé sira han paun bá. Wainhira Na'i foti tiha bensaun, ema sira hatene katak Jesus ho nia eskolante sira la iha ona tasi-ibun. Sira sa'e hotu ba ró, hean to'o Kafarnaum atu buka Jesus. Hetan tiha Jesus iha tasi sorin balu bá, sira dehan ba nia: Mestre, ita to'o iha ne'e hori bainhira? Jesus lia tun ba sira: Ha'u dehan tebes ba imi, imi buka ha'u, la'ós tan imi haree milagre sira, maibé tan imi han paun to'o bosu didi'ak. Imi sei kaer servisu la'ós tanba ai-han ne'ebé mohu, maibé tan ai-han ne'ebé la mohu tinan ba tinan. Ai-han ne'e Mane Maksoin mak sei haraik ba imi. Ba Mane Maksoin ne'e duni mak Aman Maromak tau marka. Sira hasai lia ba nia hodi dehan: Ai-han ne'e Mane Maksoin mak sei haraik. Ami sei halo loos sá atu kaer Maromak nia servisu? Jesus lia tun ba sira: Maromak nia servisu mak ida-ne'e, imi fiar ida ne'ebé nia haruka mai. Maluk rona-na'in Rádiu Nasionál no haree-na'in televizaun GMN mak Kristu hadomi. Liafuan santu ne'ebé ohin haktuir mai ita hatudu prinsípiu rua ne'ebé importante tebetebes iha ema fiar-na'in sira-nia moris ohin loron. Imi sei kaer servisu la'ós tanba ai-han ne'ebé sei mohu, maibé tan ai-han ne'ebé sei la mohu tinan ba tinan. No Maromak nia servisu mak ida-ne'e, Imi fiar ba ida ne'ebé Nia haruka mai. Ai-han ba moris no fiar sai nu'udar elementu rua ne'ebé boot liu iha ema kristaun sira-nia vida. Atu bele moris, ita hotu-hotu presiza ai-han. Ai-han ba fíziku nian, tanba liuhusi ai-han ida-ne'e mak ita hetan kbiit, ita hetan forsa atu bele halo ita-nia atividade diária ninian. Ai-han ida seluk ne'ebé mak importante liu ba ita-nia salvação da vida mak ai-han espirituál nian. Ai-han ida ne'ebé mak ita hetan ka ita simu liuhosi ita-nia fiar de'it. Ohin iha Evanjellu haktuir loloos mai ita, oinsá mak ema barak nadodon ba buka Jesus. Sira buka Jesus tanba saida? Iha Evanjellu ida-ne'e hatudu mai ita katak ema barak ne'ebé mai husi Tiberíades, sira mai buka Jesus tanba Jesus halo milagre paun barak. Jadi sira mai la'ós tanba fiar, maibé sira mai tanba atu han paun ne'ebé Jesus Kristu halo liuhosi ninia milagre sira. Ita haree iha ne'e, ema ne'ebé barak mai la'ós tanba buka ai-han espirituál, ka ai-han ne'ebé mak Jesus Kristu hatudu, ne'ebé mak nia hatudu liuhosi ninia doutrina ka ninia hanorin sira. Iha ne'e Jesus mós husu ita ida-idak iha tempu ohin loron. Ita buka Jesus tanba saida? Ita buka Jesus tanba ai-han espirituál ne'ebé lori ita ba moris rohan-laek nian, ou ita buka Jesus tanba ita presiza? Ita buka Jesus tanba situasaun? Ida-ne'e sai nu'udar pergunta ida ne'ebé ita ida-idak presiza husu ba ita ida-idak nia an. Ai-han espirituál ne'ebé wainhira ita kuida, ita simu, no ita hetan hosi Jesus Kristu, sei la halo ita hamlaha no hamrook tan. Jesus hakarak ita moris ho no iha ai-han ida-ne'e. Jesus hakarak ita la'ós habosu de'it ita-nia an ho ai-han fíziku nian, ho ai-han isin nian. Maibé Jesus mós hakarak ita habosu ita-nia an ho ai-han espirituál nian. Ai-han espirituál ida ne'ebé mak ita hetan hosi ita ida-idak nia fiar. Peregrinasaun espirituál nu'udar ema fiar-na'in, ai-han espirituál ida-ne'e mak prinsipál no boot liu. Tanba ai-han espirituál ida-ne'e ne'ebé mak ita hetan liuhusi ita-nia fiar, ida-ne'e mak garantia ita-nia salvasaun da vida nian. Ai-han isin nian ka ai-han fíziku nian halo ita moris. Maibé ita moris iha situasaun provizóriu de'it. Ai-han ida-ne'e halo ita bosu provizóriu de'it. Ita bosu to'o ninia tempu ita hamlaha no ita han fila fali. No ida-ne'e nia la'o ba beibeik. Maibé ai-han ida ne'ebé ita hetan, ka ai-han ida ne'ebé mak ita simu tanba fiar Jesus Kristu, ai-han ida-ne'e sei la halo ita hamlaha tan. Ai-han ida-ne'e mós sei la halo ita hamrook tan. Tanba ne'e mak Jesus dala ida tan nia afirma mai ita. Dala ida tan nia konvida ita hotu-hotu. Kaer servisu la'ós tanba ai-han ne'ebé sei mohu, maibé tan ai-han ne'ebé sei la mohu tinan ba tinan. Oinsá mak ha'u bele hetan ka simu ai-han eternu ida-ne'e? Fiar. Fiar sai xave ne'ebé bele halo ita simu ai-han ida-ne'e. Ai-han ne'ebé sei halo ita la hamlaha no la hamrook tan. Tanba ita habosu ona ho ai-han espirituál ne'ebé mai de'it hosi Jesus Kristu. Ai-han ida ne'ebé mak ita simu tanba ita-nia fiar ba Nia. Ita-nia fiar mak bele garante ai-han espirituál ida-ne'e. Ita-nia fiar mak bele garante ita ida-idak simu ai-han eternu ida-ne'e. Iha Evanjellu, iha versaun barak hatudu mai ita kona-ba oinsá mak ema fiar-na'in sira moris de'it ba iha han ida-ne'e. Ita haree iha versaun feto samaritana ida ne'ebé mak sorumutu ho Jesus iha wee-matan. Iha ne'ebá Jesus promete ba nia katak nia sei fó bee ida ne'ebé mai husi lalehan, bee ida ne'ebé sei la halo nia hamlaha tan. Ou ai-han ida ne'ebé sei la halo nia hamlaha, ou sei la halo nia hamrook tan. Ai-han ida-ne'e mak sei lori nia ba vida eternu nian. Ai-han ne'ebé nia hetan tanba nia fiar ba Maromak ne'ebé sai ninia Salvadór. Ai-han ida-ne'e mak ita hotu-hotu mós presiza iha ita-nia peregrinasaun vida kristaun ninian. Ita la'ós de'it presiza ai-han fíziku nian, maibé ita mós presiza ai-han espirituál nian, ai-han ida ne'ebé mak bele garante ita-nia vida eternu nian, vida salvasaun nian iha Aman Maromak nia futar oin. Iha parte seluk, ou versaun seluk mós, Jesus afirma klaru mai ita katak nia mak dalan, lia-loos no moris. Ou Jesus mak paun moris nian. Sé mak simu paun ida-ne'e, sé mak han paun ida-ne'e, nia sei hetan moris rohan-laek nian. Entaun dalan mak ida de'it ba moris unidu ho Jesus Kristu. Jesus Kristu sai jaminan. Jesus Kristu sai dalan últimu ba ita ida-idak nia salvasaun. Peregrinasaun espirituál ita ida-idak nian diferente, ou la'o ho karakter ne'ebé la hanesan. Peregrinasaun espirituál ida-idak nian depende ba ita-nia kualidade fiar. Kualidade fiar ne'ebé ita hatudu liuhusi ita-nia asaun konkreta. Ita-nia asaun konkreta mak ita-nia vida orasaun, ou ita-nia kontemplasaun. Sorumutu ho Maromak iha nonook, iha silénsiu, ou iha solidaun nia laran. Ou ita-nia sorumutu ho Maromak liuhusi asaun prátika nian. Ita-nia hahalok, ita-nia liafuan sira, ou saida mak ita hatudu, ida-ne'e mak ita-nia peregrinasaun espirituál. Buat ne'ebé mak ita hatudu, ida-ne'e mak atu sai sasukat ba ita-nia fiar ba iha Maromak. Saida mak ita preokupa iha ita-nia moris ida-ne'e? Ema barak preokupa de'it ba iha han fíziku nian. Tanba ne'e mak ita haree iha kompetisaun iha fatin barak. Ema halo asaun oioin, mal prátika, ou mal polítika, ou aktus ne'ebé la di'ak, hodi halibur rikusoin ba ninia an de'it. Pergunta mai ita: rikusoin mundu ida-ne'e bele lori ita ba iha vida eternu nian ka lae? Se no kazu ida-ne'e la garante ba ha'u-nia salvasaun espirituál nian, entaun saida mak importante mai ha'u nu'udar ema kristaun? Ita hanoin fila fali ba iha livru Salmista ninian. Iha ne'ebá nia dehan katak ema nia idade 70, 80 kuandu nia forsa. Liu ida-ne'e susar no terus. Hatudu mai ita katak peregrinasaun ida ne'ebé mak últimu liu, ou importante liu mak ita-nia salvasaun da vida. Salvasaun ne'ebé ita hetan iha loron aban-bainrua nian. Belun doben sira mak hadomi iha Kristu. Dala ida tan ha'u konvida ita hotu-hotu, liuliu ita ne'ebé sei tama hela iha sirkunstánsia Páskua ninian. Mai ita moris hi'as ho Jesus Kristu ne'ebé moris hi'as tiha ona hosi mate. Moris hi'as ida ne'ebé mak Jesus Kristu hakarak ita halo. Moris hi'as ne'ebé mak Jesus Kristu hakarak ita halo mak transformasaun da vida. Ita-nia transformasaun da vida ne'e, ita hatudu iha ita-nia fiar no ita-nia hahalok sira.